Tonight you're going to hear the work of 7 different poets, most of whom are here to read their own work, which is fantastic. You're going to hear the poems in both languages with a little bit of an introduction about the poems, and in some cases about what it was like to translate them, and we hope you really enjoy the evening. As Hannah mentioned, the book is available to buy and to get signed after the event. We also have a selection of other books that we've published over the years in partnership with the festival. So I'm not going to do long bios. Our poets will all introduce themselves and we'll have a wonderful evening of poetry together. So first up we have Muhammad Abdi Haikal and his poet translator Will Harris. Please give them a welcome. waxaan halkan idinkula wadaagayaa hal gabay oo kamid kuwa ku jira buugan la turjumay ama waa tixiro maansa magaceeda la yiraahdo murugo si gaarana waxay ugu saabsanayd muddo haddan filayna 4 sano 5 sano meelahaas ahayd dhibaato mar taagneyd oo ka dhacday bariga dhexe khaasatan dhulka Falastiin meelada Qasa oo dad shacab si kala soclaana loo laayay oo dhibaato badan ka jirtay baan si gaar ah maalintaas uga curiyay tixda waxa la turjumay oo maaragtay magaceeda waa murugo mayhem waxa kale Eric haday weydiisan aan ku daro tixiro horaan u curiyay oo la yiraahdo aabi ugaas oo ku saabsan sheeko yar oo jacayl ah oo Ingiriisi iyo Soomaali isku jirtay dhaxmarisay wiil iyo gabar Soomaali oo ku kala nool laba maaragtay dholo kala duwan way yiri suurtagal weydaan iyadoo qoraalkeedu dhameystiran helo marka waxaan weydiistay inaan ku bedeli karto tixiro gaaban oo kale si gaar ah uga hadlaysa dhibaatadan in haysata siiba khaasatan mid maanta ba taagan dad badan ku dhimanayaan oo colaadda sokeeyay dadkeena dhex taala marka waxaan horeysin doonaa tan hore turjuman kadibna taas ay ugu dambeyn doonta. So good evening ladies and gentlemen, my name is Master Muhammad Abdi Haikal. It's a great pleasure for me to be here and also thank for the organizers of the program and anybody who take part in all these great work for many years. It's not for the first time for me to be here, but it's also for the first time to one of my poems being translated into English. So I'll share with you one of that and also a short poem which is not been translated but it's about the problems and the wars between the Somali people and the day-to-day life crisis in there, and that will be at the end, and I'll just read the first one and I'll say in English, in Somali, and the rest read by Will Harris will say the rest in English. murugo madaxay buko moraalka iyo maanka iyo jismiga meel iifayo midna lama arko waxaan ahay madluun mashaqada dhacday ma tadooxistiyo makriga iyo dilkiyo moore duugista ah meydka teedsane marinada qasiyo masjidkii aqsiyo ciidii mudnad maalin iyo leyl sidii maqal dhurwaa mustaleed ka helay mahuraanka waran marka aan arkaan murugoonaya muslimkii tarmee meel kastaba arlada meegaarsanaa mid subxaanaliya waa lama filee macmacaanka iyo marfish iyo qaxwiye music iyo wigliye masrax iyo balwiye maaweeladay ku mashquulsan yihiin marka aan arkaan murugoonaya madaxdii carbeed magacood ba'yow iyadoo madiix maandeeq la dhacay maxastii la gubay maalkii la xaday markiiskii aqsan lagu meersan yahay muhmal iyo qisdan midmadow ka dheer mashaqada dhacdiyo maamuustiyada muslimkii dultaal iyagoo mataan ka markhaatiyay muusoonayaan magacood ba'a midal loo dhan yahay mahw iyo bannaan marta lagaga furay ee inay mar qura maya ay dhahaan ka manaagaya iyagoo makalan sacab iyo mashxarad la madiidinka ah markaan arkaan murugoonaya muxsino wadaa murtidii fankiyo miiganaanta gabay mayalka u hayee masafada dhammee Mustafa walaal ereygaaga mudan murtidaada tugan mayalkaaga kulul meydalkaaga adag iyo moorahdii midhihii darwiish midigtaada saar maansada adaan miidii hayee masafada dhammee mawlow adaan mawduun cidnoo daalim iyo madluum kala meeriyo xaqa muujiye waxaan kaa martiyey ducadan marshee sacbada marnaba aanan hoos u niin iiga yaal maqbuul taas intaas ku dhantay. That's the end of murugo. And yeah, I'll just add that one in Somali, the other one I just mentioned.
wantacow baa la yidhahdaa. What should I say in wantacow, Professor Salah? What should I say wantacow in English? I don't really know. All right, that's fine. Okay, intan waa Soomaaliya ku akhriyay sidaas waxaan jeclaan lahaa in la sii gudbiyo fariintaas oo dhibaatadaas oo inoo wada maqaysa maaragtay si gaar ah u taabanaysa si guudna maaragtay mar walba waxaan hor yaalaa weligiin dadka iga waantoobi maysaan waqtigii yimaadiye xilligii wareegtada waxay idiinma biirshaan waxyigiiyo daliilkii rabbi weerihiisa iyo wacdigiiyo tusaalaha wax ku qaadan maysaan waayaha adduunkiiyo waxdaraha istaba yaal waayaha adduunkiiyo wixii hore soo dhacay waxdaraha istaba yaal walax kama dhaxlaysaan wadeecada ma daysaan weyne kama cabsootaan waalid kama xishootaan wardi kama dadaashaan wadankoo la duniyo warac la iska toogtiyo waleecaadka dumarkiiyo walamsiga dhallaankiiyo waayeen la gowraco waqin kama koraysaan waysaaqa darirtiiyo warqlaynta dhiigiyo warar iyo dilmooye waxar dhowri maysaan urig waariglayntiyo iska daba wareegiyo waalalowga bantiyo warxumay shilmooye weji yeelan maysaan uhan aan dhammaaniyo warwariye dhibaatiyo daf warxumooye wacanaan yeeli maysaan wadar laga fogaadiyo waaxwaaxu goo'iyo kala weecad mooye waxsan dooni maysaan walaalnimo la gooyo warsiisku hantiyo wallad beena mooye wacad oofin maysaan waan la diidiyo wareer iyo lugooyo wari iyo lurmooye waxba toosin maysaan waraaraynta uunkiyo waxoogaa ku cunidiyo wanjal iyo kad mooye way sarcaynin maysaan weheshiga qabiilkiiyo walacsiga sharkiisa iyo welinjada ibliiskiiyo wasakhdiisa mooye wanaag dooni maysaan inta aawo jaqantiin kala weehanaysaan sidii wadar dhurwaayaa ugu shiiriyaysaan wadankiinu degan yahay weydiinu badan tahay wakintiina socodkiiyo wegdihiina muuqdaan waageeni doonkiiyo wacallada gumaystuhu uu ka dhigay wakiilada warmahooda dhagartii waabayda leeyiin weetaynta nacabkiiyo wiirsiga cadaawaha wehe kama baxaysaan inaa waafi noqotaan sharaf aa ku waartaan witigwiti ka suushaan qarannimo wadaagtaan lawad iyo awaalkiin waagii guduutaba waane iyo digniin iyo talo iyo waxsheeg baa la idinku wacayee haddaa wada jir diideen wada caasi noqoteen warwariirigiin iyo waqafkii qaxoontiga waxaa ka dheeftaan waa looga joogaye garashada wadacantiyo weyda aan dhammaan iyo weerkiiyo colaadiyo waa wareydu waa guul wintacawga laasima waa mahadsantiin. Thank you very much. Hi, my name is Will. It's a real honor to be reading here alongside Hakel, and it was a real honor to work on this translation. So a little bit about the process. When I first received the bridge translation, I was very intimidated. It has a lot of authority to it, a lot of English poetry where used to being very shy, very personal, whereas it seems like Somali poetry is very loud, it's very public. It's not afraid to kind of condemn whole nations or people. It's it's got a lot of there's an immense kind of power in it. So that was a challenge for me personally to try and kind of live up to Hakel. And I also tried to capture some of the alliteration, the M sounds which repeat throughout, which is a bit harder in English. So that was a bit of a struggle. But that's probably enough about that. So it's called Mayhem, the Invasion of Gaza. My mind hurts, my morale too, my mind and body made mad, the current crisis, the murder premeditated, bodies dumped on the streets of Gaza, Al-Aqsa Mosque, the Holy Land, morning and night, the most moral among us, slain like lambs in the open, marking this, I am mortally marked. Muslims blossom the world over, and yet, what can I say? They could not seem more hopeless, amusing themselves in coffee shops and bar rooms, occupied by music. Marking this, I am also marked. Shame on those Arab leaders' names while we live without the milk of Mandik. Homeless, stolen from, amid fires, family dead or missing, Al-Aqsa shrine under siege, every mother's son, Matan and Muhammad, marking this should be marked. Those whose shame is manifest cannot claim innocence or say no, though they still clap their hands manacled at those who trample on them. Marking this, I am marked again. You, Muxin, maker of meter, fitter of forms, who took the lead, help me fulfill my lyric mission.
My brother Mustafa, your manner firm, your word well mustered, righteous, whose wisdom encompasses the dervish verses, your mind having mastered our craft, help me complete this verse. Almighty, it is you, between oppressor and oppressed, who draws divine difference. I implore you, admit this prayer made solemnly, palms open. Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. وكحوما intiina ana af Soomaaliga aqoonini raali iga ahaada anu af Ingiriiska ma aqaano intaan aqaano waa af Soomaali aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bacda salaan halkan waxaan ka sheegayaa heeskii la odhan jiray beri hore waxaa jiray heeskani kumuu bilaabmin midhahan tarjuman oo qura wuxuu ku bilaabmay laba qof oo cirka iyo dhulkoo kale isu jira maradii maalintii maryam mursal xidhnayd dadkan la dhan qaar baan ku arkay cabdisabaabana qaar baan ku arkay halkaasay joogtay maradu kaba cirba dhaadheerna way gashanayd madaxana intay sidaa iyo sidaa silbay timaha soobase masar ku xidhnay halkanna boorsay gashatay isna wuxuu xidhnaa laba goo cadcad iyo shaadh caalana iyo koofiyadaydaasoo kale bakooradna wuu sitay kolkaasay leeday way xamanaysaa huna qofku waa ka noole maxaa laga kanfa bay leeday marada caddee ay xidhan yahay ninkan isna wuu xamanaya wuxuu leeyahy niman inta maradeedu way cusub tahay xaggii dambe maxaa goostay markaasay ay ka tageen magool iyo maxamed axmed oo isbaree markaa horena isuma aqoon inankani saaxiib baanunay inantanna waxay isjecel yihiin inantan aan jecelahay labadiba ka tageen coca cola mid soo sii sheekaysta markaasuu haasaawihii dee raggaa ku horeeya had iyo jeer moogta kaftanka wuxuu yidhi dad hadduu isbarto waa kii aan kala baydhin ee isu baaciyo sheeke eh haddii aynu bilowno barbarkaaga sahraay bayr miyaad ka qabtaa buuri war haasaawuhu waa boqol jaad barbaartuu dhex maraa kor boqol sida u bilowda buy tiri wuxuu yidhi bi'in maayo xaggayga haddiise uu ila baydho mahmahyahaan badiyaadoo baanisahaan ku xumaye ha u qaadan ninbaas bilaahaan kugu dhaashay adoon been ku dhawaaqin timii hoos u baxaayee bartaa joogay garbaa maradii baylka ahayd iyo buladlow dhacalhii iyo bowdadan qaawan baraarkiina damooyimaa u bogseen buu yidhi qosoo dhacday tiri waar baadi aad ku maqnaydoo beledkaad soo gashay maanta oo bustii baad sidataay oo boorkii baa kugu yaalla ha imoodin badwaantii calalidiisay badhooqdeed baanisaa la taqaanay sekandaraan ka barmoosado banaankaan aaday 5 jeeroo buug dikreg layidha baan ku sitaa bidxe waa isugu kaan bixi mayse bay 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 inta ka dhaqaaqday wasuu soo noqo markaasuu haysku bilaabmay beri hore waxaa jiray inaan timaha biifto baarkana u tiicdo boqorkiiyo dhaclaa iyo mara bay la xidhatee wax bedelo kuwa hore belageesa dheero buu madaxa saarto suuqa baratabaayee naabi isa dhaqankii sharcigii ka baydhoo diintii burburisee hablow ma isbarqabataa buuri waxay tidhi boqol sano horteediyo beri hore wixii jiray ee layska baalmaray budunkii dib ha u qaban laga soo boqoolay haddaa beratan iyo orod bisha iyo cadceeddii beesha loo horseedo aanu beegsanaynaa horta bara tacliintiyo buug iyo dhigaalkoo badowyo dib hoo celin dadka soo baraarugay bay tiri wuxuu yidhi beri hore waxaa jiray inaanaa bil iyo laba hadalkaaga bixinoo raggu baafiyaayoo berya ara ku weydeen wax bedelo kuwa hore casarkii darbaxayoo kiish buuran qaatiyo burca dabadda meyrtee naabi isa dhaqankii sharcigii ka baydhoo diintii burburisee hablow ma isbarqabataan way la yaabantay halka marayo waxay tihi ilaahii badiyo webi biyahooda dhaarshee meel kula ballamay ee dhulkan baaxadda leh iyo buuraan rakibayba
bini aadmigiisa ruux baa inuu beeraye waad baadiyowday cidi kuma baydhin barti keligaa baa lumay horta bara tacliintiyo bugiyo dhigaalko badowyo dib u dadka soo baraarugay wuxuu bari hore waxaa jiray inan baarax geeliyo faraskii baxdoowaba yara looga bixiyaa bunduqana la raacsha wax bedelay kuwii hore isu bogo barmaqanoo bahdi ay ka dhalatiyo baylihiisa waani intii hore oo dhan inankaa ayaa la saarayay marada iyo saacadaha iyo cumaamadaha markay beydkaa soo socda ayay kaga heshay iyadu waxay tidhi baarax geelaha iyo faras iyo boqonyaraa adhi hablihii lagu bedeli jiray diintaynu baraniyo ma barnayn kitaabkuy booli quutayaashii biicsan jiray haweenkiiyo baxadsoorihii tagay maanta looma baahna bay tiri horta bara tacliintii bugiyo dhigaalko badowyo dib oo celin dadka soo baraarugay halkaa waxaa ku dhammaaday heeskii la odhan jiray beri hore waxaa jira. So this first poem that we're going to read is actually it's a dialogue between a man and a woman, and it's excerpted from a play that Deeg wrote, and that this version that's published here that was commissioned by the PTC was translated by Maxamed Hussein Alto and W.N. Herbert, Bill Herbert, who's one of the editors of this book as well. So we're going to do it as a dialogue, as a dialogue of sorts. A debate. As a debate, an angry debate, as you'll see. And sort of just bearing in mind in the context of this might help a little bit as well. That's totally irrelevant to the poem, but this is my boss. Okay? So just have that in the back of your minds as well. Let our tale begin with beauty. Let our tale begin with beauty. This girl who's busy with her tresses, braiding them tightly to the tip and wearing the best of poplin, an all-white bolt of cloth. What was allowable before is swapped for bare-headed wickedness, bad girls in beehives who boulevard about. You brush away tradition, ignore your obligations, you blank out our beliefs, but women bolster what remains. Shall we go back 100 years to how things used to be that now we have abandoned? Or reverse along the beaten path to behaviours we've passed by? Nowadays, we've bigger goals. Race for the moon and far beyond, bettering our neighbourhoods, redoubling all our efforts. You begin with back to school, with reading books and writing. Bumpkin, you can't just throw us back, we wide-awake believers. But our tale must be continued. This girl breezes through the months without a by your leave. Her brethren disturbing everywhere, fail to find out where she's been. What was allowable before is swapped for boundless afternoons armed with bulging handbags like bandits on the prowl. You women brush away tradition, ignore your obligations, and blank out our beliefs. I beg you, bolster what remains. God, that has besprinkled seas and rivers by his will, bestowing on each its chosen place on the breadth of this earth between his mountains' bulk, he bequeathed to every human an essence to each being, while you're bewildered where to go near bereft of boon companions. Begin with back to school, with reading books and writing. Bumpkin, you can't just throw us back, we wide-awake believers. But our histories remember the valuing of cow camels, the bravest of stallions, given to the bride's kin with a carbine of best caliber. What was allowable before is swapped with bruising selfishness, disobedience to their own blood, refusing the benefit of wisdom. You brush away tradition, ignore your obligations, you blank out our beliefs. I beg you,
bolster what remains. Girls being bartered for she-camels and bold steeds, bridled goats and buying sheep. By the beliefs we have studied, the Holy Book won't have it. Plunderers who profited and bargained for a beauty in the bustle of commerce, such backwardness won't do. Begin with back to school, with reading books and writing. You bumpkins can't just throw us back, we wide-awake believers. waxaa riwaayadii heesaheedii waxaa ka tarjuman sida caalamka beeraha iyo kiya iyo beri hore waxaa jiray imika hore aanu sheegnay sida caalamka beeraha waxaa bilaabaya maxamed axmed wuxuu ku ammaanayaa dhulka quruxdiisa iyana waxay ku ammaanaysaa cirka quruxdiisa marka dambena shakhsiyaha xubin bay isu ammaanayaan iyo labadoodii bay samaanayaan wuxuu yidhi sida caalamka beeraha ama kayn caleen liyo dhul cagaarku siman yahay caadiye gar loo gubay cusubkii ku yaallo cawshu gaardiyaysoon cidi daaqin baatee awo waxa leh ama ciil bixi lahaa calaf inuu ku siiyo cunto kula wadaagood gogol kula caweysa waxay tidhi cirka oo daruur liyo casar hogol daroortiyo cadceed subax lamoodyow waxaad iila cayn tahay dayaxoo caweyskii cashigoo mugdi ahaa dhulka wada caddeeyey awo waxa leh casradii nasiib iyo calaf kuu aroosee carruurkuu xambaarteed gogol kula cayaarta wuxuu yidhi cabbaaryaha kurkaagiyo cududihii iyo laafyaha caadilkii ku uumaa qurux cayn la doonaba inaan yahay tin iyo cidhib cadka kuu dhammeeyo cayba kaa fogeeyey cawo waxa leh ama ciil bixi lahaa calafnima ku siiyo cunto kula wadaagood gogol kula caweysa waxay tihi aadba wiil codkarahoo cilmi iyo aqoon loo caaqil taliya aatee ruuxaan caawa kula simo ifka cagaha soo dhigay cidi sheegi mayso adun bay cajabiyey cawo waxa leh casradii nasiib iyo calaf ku aroosee carruurkuu xambaarteed gogol kula cayaarta wuxuu ihi sida ciidda weyno curubtii iyo dhalliintii isu soo cadlaysoy golihii cayaaraha caweyskii isugu timi carfigiiyo udgoonkana caynkoodii baatee cawo waxaa leh ama ceel bixi lahaa calafnimuu ku siiyo cunto kula wadaagood gogol kula caweysa beydkaa damba ugeer khaldayey buuggiina soomaan qaadan wuxuu ka bilaabayey amba caashaqaagii waa kan igu cuslaaday aan ka ciidmi waaye caynkaasi ku dhammaanayey sida caalamka beero halkaasi ku dhammaanaysaa 3 iyo 3 beyd bay kala lahaayeen asalaamu calaykum. So this will be quite a change of tone, and is something of a love poem, again between two voices, male and female, and much closer to our natural working ambience at the PTC. Again, it starts with the male voice. Like the most cultivated farm. Like the most cultivated farm, the forest copious with leaves, a field crammed full of green, like like Galugabe. The abundance we uncover there, the coy leap of antelope. You're like an immaculate place. Who else could fortune favour and misery cry farewell to, but that lucky fool who has you to share his crust of food with, to commune with through night's freedoms? You're like a cloud-filled sky that lets its cup spill rain, like the sun called up each dawn. Or I cast you as the moon, its light that cuts through evening in complete and utter darkness. You conjure up the world. Who else could fortune favour but that lucky uncaught girl, pre-contracted by fate to care for and raise your children and conceive upon the palm leaf mat?
the cursive creases of your neck, the curving of your upper arm, Allah the Just justly created, with each category of the lovely you, from core to corpuscle, God made completely good and free from imperfection. Who else could fortune favour and misery cry farewell to, but that lucky fool who has you to share his crust of food with, to commune with through night's freedoms? And you are eloquent and learned, your speech so educated, chief of the clan and of men, beyond comparison with others, uncommon man. I have not seen your peer in any part of this country. You confound me with delight. Who else could fortune favour but that lucky uncaught girl, pre-contracted by fate, to care for and raise your children and conceive upon the palm leaf mat? Like the Eid of sacrifice, when the young of both sexes wear robes of finest cloth, come together in celebration, and evening conjoins clean fragrance with fine perfume, so it is to consort with you. Who else could fortune favour and misery cry farewell to than that lucky fool who has you to share his crust of food with, to commune with night through night's freedoms? How love accumulates in me, grows heavier constantly, till I can't carry it myself, and you can have no doubt how achingly I need you. It hollows me to skin and bone until a stick would feel envy. Who else could fortune favour but that lucky uncaught girl, pre-contracted by fate, to care for and raise your children and conceive upon the palm leaf mat? Thank you. So now we'd like to invite Dr. Martin Owen to join us on stage. Martin is going to represent two Somali poets who cannot be here with us today. One for obvious reasons is Gariye, of course, and then Hassan Guinea as well. And Martin's going to introduce a little bit of their work before reading. waayahay asalaamu calaykum marka anigu waxaan akhriyi doonaa af soomaali sidaas darteed af soomaali baan ku hadli doonaa wax yar af ingiriisigana wax baan ku hadli doonaa marka labadan taxood mid waxaa tiriyey maxamed xaashi dhama gaariye waa la wada ogay inuu ahaa abwaan weyn so and tan waa urku baale baa la yiraahdaa waxa weeye af ingiriisiga waxa la yiraahdaa ars poetica. So this first poem is by Mohammed Hashi Dama Gardia, who was one of the first people that, in fact he was the first person, the first Somali poet we translated with the Poetry Translation Centre. And this poem is an ars poetica poem called Urku Bale, which I translated with Bill Herbert, and we called it Sia. So, Urku Bale. Audu below balay bait. Bismillahi Yasin. Boturkiyo ciyaarto sida lagu bilaabo. Anna biita biitiyo billa shariku dheelaan bari hore garaadsaday. Dadka waxaan ka bowsaday. Dhul bari ka heray baadhaan kaloo bariya. Gabaygana burhaanow. Waxaan igalay baray inuu labu kala baxo. beeshana u kala yahay waxay biliso igu tiri hadday maanso beer tahay run baa lagu biyeeyaa bilicsiga dareenkaa lagu baalaleeyaa xaq baa lagu bacrimiyaa baaqbaaqa noloshiyo biyo dhiijinteediyo xilligay ku biqishaa midhow waxay u bixisaa habka loo barbaarshiyo barta lagu abqaalaa sida loogu baahdaa loo buusha bixiyaa ama loo bislaystaa
waxa lagu bardaanshaa baqoolkiyo geediga fac kastaa intuu bogo bullashada dagaalkana bunduqay tilmaantaa waa buun wax lagu hago boodhaanta yeedhmada bigil ereygu leeyahay caws baarlah weeyaan lana baxay sabool diid sodon laguma baayaco boqor laguma caabudo biidha qaatinimo iyo baqas waa ka xaaraan waana biima liida ah boqnihiis lama xidho nin baqdhaa ma halabsado baydhgaabku kuma galo beentana wax kuma laha waa bilan mageyne ah bogdooxeedhi waa sino waxay bilic wax dheer tahay iyadoon bariidada ballankeedii ka hor dhicin kolkay bocorta maansado adoo baalku kaa qoyey xadatanaa u baahanaa sidii baalaley iyo balanbaalis qalima leh ooy u bax baraarugay isku waabariisteen soo qurux maa bogga kuu salaaxdee burcad kuugu duugtee bu'da leebka kugu mudan baydari abbaartee bulxankeedu laba dhaca sida uurku baalaha boogahaaga hoosiyo bayrtaada qoomee kolba baaq xiloodina barta aadu nogoshahay intuu baca u sii dego tixda miinabaadhkii fiix kugu biskootiyo dhul bacdii ku taaliyo ku banaysa meel aan baryaxaaba gacaldayin ee baahilaawuhu adigoo basiira leh intuu boodhka kaa tumo xiisaha basaasiyo baarqaada laabtee tuduc weliguniyo baar meel baas ku taabtee intuu baaxad la eg yahay isagoo banbaano ah batankaaga ka sanqadho ee kugu ballaadhee markii baydh la sheegaba sidii baal qorsoodi ah laba cadhabay xogtaadii hadba baalladaymada faraq boodh ka qaadee maansada ba'layd ah ee baadi socda leh bog kastoo la soo rogo sir aad bixisay moodee nafta oo baraad li'i kolba baga tiraahdiyo bishmaha eebba kuma jaro ninka yidhi run baranaa ma afkayga kala baxay waa kaa waad mahadsantihiin imikana waa la akhriyi doonaa tarjumidda So it's my pleasure to read the English translation by Bill Herbert and Martin Owen. Seer. In my cradle I heard the women sing, in the name of God, Yersin. This is how we begin, with the dance step and the dance. I was playing Bito Biti, singing Bille Chire. This is how Garie grew. I suckled on hearsay, drank in lore. A cloud in the east means rest your feet, the rain will trek to us. Dear friend, dear Burhan, I was taught there are two types of poem, that which tells you how things are, and that with another agenda. The people know which is which. When she brought me up, Biliso said, if a poem is a farm, then how things truly are, that's water. The best words for the best thoughts, that's how it begins. Justice is your only compost. Life itself is what you hoe. Just squeeze truth from what happens, and in its own time, it will sprout. Whether a poem brings forth seeds depends on how it's tended, and by whom. The spot in which it's planted, depending on who needs it and for what its husk is hulled or boiled. A poem is the measure for that trek beneath the draining sun each generation adds to. When you have to stand and fight, it shows you where to point the gun. It guides you like a conch shell horn, the call of a large camel bell. It is the word's own bugle. It is the finest matting woven for a bride, the one the song calls refuser of poor suitors. It's not sold for coppers. It's not for praising the powerful. To put a price on it, any price, cheapens it and is forbidden.
It's riding bareback on an unbroken horse. You don't hobble its heels. Those who fear for their hides and won't ride without a saddle, those lacking in the craft, can't get near this. Lies have nothing to do with it. Poetry is a woman you do not betray. To abuse her beauty is a sin. It's most lovely when most perfectly timed, as though met at morning you exchange greetings at just the right moment. When your own wings feel so bedraggled that you need another's touch, then the full beauty of a poem is like a butterfly meeting a just wakened flower at the exact moment of dawn. When it seems to caress your flank, to massage a salve into you, when the pupil of its arrow pierces you, striking the mark exactly, splitting your anguished cries in two. Like a seer who peers into you, it homes in on your oversensitivities, your innermost wounds. When you suddenly hear of your betrothal, it sends the message deeper into your most vulnerable point. Poetry is the mind seeker, opening your old, scarred-over hurt, discovering your untouched earth, that place closed off from those closest to you. When Bailawe, the dancing verse, brushes the melancholy from you as though it were a dust that settled on your lust for life, choked the desire in your chest. It's like a grenade, a bomb, its blast range perfectly judged so each stanza touches you from problematic top to troubled toe, exploding from your core. When it permeates you, each time a line is recited as though from a secret page on which your own secrets are exposed, so that each time you scan it, you jolt with anxiety. This poem, the original, alliterates in B, but all the best poems are branded so that each page which is turned makes you believe you've confessed. And each time your soul involuntarily cries out, "Bravo! Dear God, don't seal this man's lips. May the truth he speaks continue as though it burst from my own mouth." Thank you. waayahay iminkana waxaan akhriyi doonaa hees uu tiriyey Hassan Guinea, and waa saxan saxo ama zay loogu iyaad badan. So in Hargeisa, there's a few of us here who are in Hargeisa in the summer, and Saeed Wachwata Summer, he saw this sort of in action. So when I was translating this poem into English, a lot of it I did in Hargeisa. Also, this is sort of one for I translated the first part of this for a Somali Week Festival some years ago. I will remember when Hassan Guinea came. So but then I've now made it a proper translation. Inshallah, what ka heli doontaa waayahay. And anigu Hassan aadan samasulmaanihi. So laakiin waa la garanaya zaylo gu'yaad badan soo baxa kaliishi seel nalo degay sanageel laakiin taas sidaas uma qaadi doono waan akhriyi doona caadiyan. haye wuxuu yidhi tan waa darindoori oo kale, waa garanaysaa somaa, waa rag yani qof rag ah iyo qof dumar ah. wuxuu yidhi zaylo gu'yaad badan soo baxa kaliishii seelseelna loo degay sanad geelu badi dhalay ooy sidigtii laalaysneerguhu aanay socon baran reeraha sintoodiyo kay masaar leh loo dhegay oo igad midyarisabo maqaar lagu salaaxay saameeshaygaa waxa oo barqab sooxani isagoo laba sabar soo feeyey micido ka sanqadhiyey doobtii salaadiina roorsaday ugubkii u saanyo surma dheer la tiigsaday saqdhii dhaxana roob helay subaxii baryiisada sidoodaan jallecada saxan sax hudgoon badan sanka kuula raacaa. gabadhii waxay tidhi singa subagedaadiyo suma badhidhi lagu shubay oy sabada ceelkiyo soxdu tahay agtiiso loogu dhaansho sacabada oo sudiyo xawd sare saddex guura daaqoo weli aan sidyari arag
oo seetay iyo dabar labadabas ka saahiday oo salow dagaaliyo ninkii geyin saraayaha oo sararta naaxdiyo timuhu ay isku seexdeen oo sayn gargoorkii loo salaaxa guudko saxarkii ku duuliyo looga mayro siigada loo saara kooraha cigolkiina loo sudhay sarad joogayo muuq sanku neefle keligaa adaa suradiisa leh wuxuu yidhi sagal gaaxday roob subax seer mawayda soo guray waaguna ku sarakacay sarad joognin dhararkii cadceeduna la siman tahay nuurkuna sagootiyey oo waqalsin darabiyo guulaamu socotiyo kala socday dhabicdii oo midab sibaaqiyo caddaan wada siraatiyo madow sugul dhalaal xiga saddexdaa mid uun yahay qof sureeyey kala garan oo beelsanaagiyo ku surmidhay saraar godan saadaalinayso bal halkuu ku simayo sugayaan inuu helo subaxii bariisada sidoodaan jalleecada saxan saxod goon badan sanka kuula raacaa maasha allah dhulkuu saac wadagadh waanu kala sadroonyee meeladaha saalu leh riyahana saloolu leh oo geela saaru leh oo dirir sagaaliyo sagaal goor cirkuna helay sagayada xareedii biyuhuna sunsumayaan oo saawasaawiyo saxal cudur lahaynoo salka looga dhigay nabad oo saraartii dexidiyo siman tahay dareemadu oo sabiga caanihii lagu siiyey golihii habluhuna sibraariyo dhiila saabka loo tolay sinta bidix ku qaadheen subaxii bariisada sidoodaan jaleecada saxan saxo udgoon badan sanka kuula raacaa waad mahadsantihiin So earlier Will mentioned about a fundamental difference in some ways between writing poetry in the English language tradition and writing poetry in the Somali tradition. And one of the things that struck me when I was involved with this book was the concentration that Somali audiences are able to give to poetry, the ability to stay with a poem and to think something over and over. And one of the things that's striking in this poem, which again is a back and forth between male and female voices, is that it's a series of subordinate clauses. It's a series of the sentence not coming to an end and then finally resolving in the main clause. So it might take a little bit of staying with us for some of the... It's a bit like a meditation. Yeah. It seems like a meditation. Rain's breeze. When the Khalil rains pour on the prosperity of Zeeland, and households dot the scene, in a year the herds of camels give birth to abundant young, and lales still in milk with the calves, no need to learn the journey to pasture, stays by the families and browse covered bush. As a boy, consoling a dam whose suckling has died, its hide laid over his body, prompts her milk and fills the vessel. As a bull, his sides gaunt with the rut, baring his teeth, gargles froth from his mouth, pursuing the receptive heifer. In the small hours, his neck reaching along the path, finds showers. At midnight, I turn my gaze, in morning's cool, and my senses follow you, in the scent of the rain's breeze. A stallion nourished for strength with fat of the sheep's milk and meat of the ram's thigh,
that stays at his place by the well where the herders offer water with the palms of their hands, that in 3 nights' trek through tree-rich bush and the grass of the plains knows only his share of plenty, that's never been hobbled nor led to conflict and war, the hair of his coat laying over his full flanks as if to sleep, his mane smoothed down his neck, the blown-in flecks of dust brushed away, his saddle placed on his back, his browband proud on his forehead. Of all creatures that breathe, it is he you embody in stature and impression. When dawn breaks, bloom of red brims with morning rain, gathered by Sia Mawedo, peak of the wet season, the new day rising to the height of a man, and the sun's extent equal as the light takes leave of night, and laden cumulus march with slanting cloudbursts across the horizon, shedding their drops through crimson lit with white against the radiant storm-black sky, a unity of colour no eye can pick apart. And people thirsting in Sanang look from the plain of Sarah to forecast where it may pour, waiting for it to find them. I turn my gaze in morning's cool, and my senses follow you in the scent of the rain's breeze. And when pasture covers the land, each part in its prime, the salt lick for the sheep, the acacia's leaves for the goats that reach among the branches, the trailing vines for the camels. As the moon and speaker align on the auspicious 9th night, and water trickles clear in rills flowing together in streams clean and free from fear of pain, disease, and conflict, the foundation set for peace. Clumps of daremo grass and dropseed standing tall on the higher ground, above where the children serve milk to the elders in council, brought in skins by the girls and in vessels of wood held in baskets, hoisted on their hips. I turn my gaze in morning's cool, and my senses follow you in the scent of the rain's breeze. Thank you. So now we're going to welcome Saeed Salah and Claire Pollard to the stage. Yes, not from the book. Laba maanso baan caawa halka ka soo jeedinaya marka hore si kastaan wax idinku sheego. Labada maanso teeda hore waxa la yiraahdaa habeenkii maqnaanshaha. Tan dambena iyada sheegi magaceeda. Habeenkii maqnaanshaha waa maqnaanshaha waxa maqan iyo halkuu ka maqan yahay iyo siduu u maqan yahay idinkaa maansada ka garan doona. Anigoo ku mahadinaya wadaagga howlaha Somali Week Festival iyo Poetry Translation Center sida isku xidhka ma baaheen lamana maqleen afaf kalena ma yeesheen haddii aanay kuwaasi samaysnayn. So centerka iyo Claire iyo inta la mida mahad gaaraan ugu hayaa 3 maanso oo waaga ka mida oo tan saddexaad aanay buugga ku jirin labase ku jiraan ka soo durugo maxaa maqnaa talo. Taariikhdu waa 1900 marka ay curatay maansada tanu 81 iyadaa is sheegi doonta. Markay bilaabantay ma aqaan idinkaa sheegi doona, laakiin markay curatay waa caynkaa 37 sano shucuurtii ahayd dareenkii ahaa wuxuu ahaabaan idin hor keenayaa caawa siduu u yiilay dareenku xagguu yiil muxuu ka dhexeeyey maansadu ha sheegto.
saaxiibadii aanu kaftanaynay dareemada qaarkood dib iguma celin doonaan waxaan ka baryayaa inaan kaftankii aanay sidii ku soo socon. I can't say all this in English again. I'm so grateful for the poetry translation section and guide in this cooperation whereby our ideas and poems became disseminated, and well, I'm thankful to Claire who has translated 3 pieces of my poetry, and 2 of these are here, and I will read these 2. The first one is said to be The Night of Silence, The Night of Absence. Oh, there were so many nights of silence. The Night of Absence is just some kind of a story, could be really a practical true story back in 1981. It is not those good descriptions of the countryside and the nomadic life. It is something that is happening inside the city of Mogadishu. The Night of Absence will express by itself when Claire reads in English and when I'll say in Somali as such. Habeenkii maqnaanshaha, laba ruux mataanaha lamaanaha midooba kalgacalada mahad eebbe gaara waysu miir dilaacaan mabda' bay jidaystaan meertada ayaamaha maqnaanshaha iyo kulamada maaraynta ay tahay ballan bay mudaystaan mid hadday iswaayaan maya haa isdhaafaan waa yaabka milgado weligoodba maalmaha tan xun baa u muuq dheer. waxaa sidaa la moodaa anigiyo mataantay xilliyadii macaana daaxaan mushaaxne waxse welito igu mudan habeenkii maqnaanshaha habeenkaa madhabtii galgacalada xilligii murkucashada maansada tangocashada babal aan mariyo sheekada. Maalin bay ahayd kow maalmaha 7 ka mid bay ahayd garo ballantii mudaysnayd meesheen fiidkii mayraca hurdada dheer ma riyooday galabtii ma ismooday inan tegey madashii kalgacalada. caadada magaalada maqribkii caraabada ma sii arartay socodkii hadba guri ma sii maray daaxaan ka maagee ma abbaaray fiidkii goobtii muraadkoo isu tuuray nimankii weydiiyey magicii la ii sheeg maqnaantii. markay joogtay gurigii muuqaal ka fiicnaa ma ahayn sidiisii caawa wuu madoobaa. mar kale toluudoo miiskii cashada aanu tegi jiray kursi madan daraaddii ma macayn dhadhamadii mar baan qaatay oo kacay. waddadii haddana maray jidadkii magaalada raadadkii mulaaqnaa maysanuushaykeedii mid baan u eego ma lahayn astaantii.
ma lahayn astaantii dayaxaan la miran jiray ma ifayn habeenka malkadii cawayskuna meeshiiba kuma ool meehanow rugteedii ku agmeeray socodkii maana haweenkii igu maararoobeen habeenkii maqnaanshaha waa kaa soo noqay halkuu marayaa laantii magoolkii caleenuhu mariineen manku uu ku jooqnaa ma ka waayey beertii mirta leendhaxaadkii mucurtii hanuunayd hadba sii minqaadoo murugada la dheelmaday waxaan nala awaalaa kolkay maqasho wuu yimid mana joogo waa tegey warka mahadin maysee waysmadax maraysaa muran iyo isweydiin sababaha maqnaanshaha ma ahayn xiriirkii na dhex yiil maqaarsaar mid kalaa la yaab lehe amba waan maqnaan jiray magansaday habeenka maxaa wacay xusuustaa sanad guuradii mudan saddexaad na soo mara soomacdii halkoobaad ma ahayn xuskeedii muxibada kalgacalkii habeenkii maqnaanshaha haddii aadan maqnaanteen heestaa ma mariyeen masallaha jacaylka ah maansada ma uriyeen suugaanta madaxa leh haddii aadan maqnaanteen murtidaa ma reebeen taariikhda mudanka ah ma haddana adayska leh The night of absence. The couple two, the pair of two, the pair united as one, the matched and amorous, blissful with God's blessing, communicating wordlessly, they make an agreement within the cycle of days. In each other's absence, they appointed a day, but then there was absence, they failed to meet that day. There was no yes or no within the cycling days, that awful day recurs. My beloved and I were one through our sweetest days. We ambled in joy, but what I remember is the night of absence. The night of absence, the absence of that night, the belief of awed love, the pain's bitter taste. In this sad song, I will let the story loose. It was a single night within the week's 7 days, the one night that we were appointed to meet, a yearned for evening. As my siesta drifted to an afternoon dream, I sensed she had arrived at the planned place. It was a city evening, and time to go home. Lagging on my leisurely walk, I greeted each guri. Just as evening deepened, I reached our rendezvous, but she was not waiting. Oh, that night of absence, the absence of that night, the fate of the lover, the pain's bitter taste. In this sad song, I will let the story loose. I was hesitant, yet traced her steps. I asked for her by name, was told she was home, but her presence at home, the space she lit, could not be seen as in the past. It looked pitch dark. I took myself to dine where we once ate, saw a vacant chair. She was not there. Food should have soothed me. I took a bite, but lost my appetite. So I got on the path to trace her footsteps among the many, but deep as I searched, I saw no signs, nothing I knew. As it got late, the moon kept me company, but the night no longer shone. The place of meeting was no longer where it used to be. The hopeless morning loomed.
Still I rambled. When her female friends came to tease me, oh, that night of absence, the grown supple twig wears a glut of leaves festooned with nectar, but I could not find my garden. The night was endless, and my hope made each moment tick more slowly. I left with regret, but then was filled with dark prophecy. She'd be angry, told that I'd arrived, yet had not waited, but was gone. Angry questions, a voice raising, why wasn't I still there? Our love affair wasn't disguise or deceit. At the nucleus is love. It amazes that I might have stood you up. I seek refuge in that night. What brings back this memory for the mind to churn, to note its 3rd anniversary, to memorialise that night, to repeat the memory? Oh, night of absence! If you were not the absentee, I wouldn't sing this song or lay the carpet of love. Oh, night of absence! If you were not the absentee, I wouldn't compose this poem with such literary prowess. Oh, night of absence! If you weren't the absentee, I wouldn't have learned wisdom. So I thank you. The next one, there was an event in the world sometime in 1979, was marking the decade for children. And in that particular year, IIC 79 was International Year of Child, organized by UNICEF. So every member country of the world was to participate with 2 songs in a contest, children's song contest and poetry. 2 of the pieces, one of them should be on or about the 10th the 10th article of the rights of children, but the second one could be anything related with children, anything. The poet had the choice of what they will. The conditions for this participation of that event were so much complicated. You have to write the music, you have to translate it into at least one language of 3. And all children has to sing in these songs, and the best selected 25 were supposed to be brought in Zurich, Switzerland, where the organization was happening, and then the best 4 would be rewarded internationally. Nothing of this later event is happening. After months after sending the piece or the poem to that end, I knew there were some recording of cassettes and that were lying in some office in Mogadishu, and the secretary of that office just tells me, yeah, there is some book, something written, and some song is recorded, and your name is over there and your group. And I went to collect them, and I don't know up to now what's happening in that event. I was told, and I saw that the one I selected to be related with children was included. What was the topic about? Unique, they say. Melissa is the midwife, the human being that welcomes any living human creature to this world. Waa taa umulisadu, not necessarily to repeat to say it in Somali, maybe. Hooyo aan la aqoonsan, hooyo aan la ogeyn, hooyo aan la astayn, haddana aan laga oolin umulisoy adiga ah.
oridii dahanaysa markay fooshu eegayso tay ku eeranaysaay astaantii naxariista umulisoy adigaa ah qof kastoo ifka jooga ammintuu dhalanayay soo dhowaynta ilmaa iriddii jiritaanka umulisoy adigaa ah ubadku goortuu uurka hooyo ka soo arooro marka adduunka dhibaato oosha ugu horraysa markuu abbaaro naqasku oofta oohintiisa waa axad u jeela ku farxa oohin adiga weeye ujeeddadaadu ubadka weeye ha anba qaado amuu ahaanba waayaha adduunka kan abdan yeela umuliso I always present when I'm getting a new birth of my family to the midwives. And I forgot to mention that for Claire will be ready because at that time there was the night of absence. That lady responded back to me and she writes the years of absence and the decades because as a result of the civil war I have not seen her for 28 years. So she writes the years of absence. To the midwife. The mother we don't acknowledge, the mother ignored, neglected and unknown is you, the mother who is midwife. A woman keens with contractions, labours under pain, utterly reliant on your compassion and care, you mother her, midwife. Each tongue the world speaks when a child is born, the welcome at the threshold of life is you, mother midwife. From the day the egg implants in the womb, as the earth's troubles stir, as the child is counted, he gazes, hard breathing, he cries, the first in awe, enamoured, is you, the mother who is midwife. You are intent on the baby's being, first guide on the path of his wobbly walk, that he might be as good as he can, one who atones for us. Good evening, everyone. So I translated a poem about war, and it's an angry poem. It's justly angry, and it's confrontational, and it's powerful, and it talks about the most horrific things that have happened and still happen to people. And it was written in 1992, commemorating Hiroshima, but it's about wars and conflict and civil wars, in all continents. And when I came to translate it, I felt like a swollen river because it had such intensity and power. It was like an arrow. It knew exactly who it was aimed at, who it was speaking to, who it wanted answers from. And it came out, I felt like a channel. It just came out in a rush, in one go, very quickly, which never happens when it comes to poems normally. And I just wanted to honour Amran, the poet, and I didn't want to soften any of her words. I didn't want to lose any of her words or any of its force or fire. And Ash is going to read first in Somali, and then I'll read the English translation. Assalamu alaikum. Habeen wanaagsan. Run ahaantii amran aniga lama kulmin, mana ceeb igu tahay in qof dumar ah oo aan gabaygeeda akhrinayo inaan garanayn, laakiin waan idiin akhrin. Tan kale sharaf weyn ay ii tahay in gabaygeeda akhriyo. Aniga gabayo af Soomaali kuma qoro, laakiin Ingiriisku wuxuu yiraahdaa fake it till you make it. So
insha allah maalinoo maalmaha ka mid ah waa wax uun waan soo tuuri doonaa gabayga sidan ayuu dhahaa goob dagaal gu'yaal iyo gu'yaal gacmo dhiig leh oo wax gumaaday iyo gardarrada shidmayd goonyaha bal eeg guudka dunida dhugo ibliis baa gudlow gaawaha u cula waagii galaba gool buu dhashaa duni gaxtidhuu ku dulgaardiyaa intee goob dagaal guri qurux badnaa garyeel lagu ridee giddigii burburay intee gabanno badan gacal iyo xigtaba ka go'doomayoo galab kala ambaday gidaarada intee gaaf wareegayee maskaxdii guddee garaad iyo xisdaran intaan garanayaa daar gurguurta oo gacmo iyo iluguhu ay go'an yihiin intee goosatee gasariir qaxdaye gayaanay lahayn goob xun soo martiyey gumuc iyo rasaas guul hadday dhashaan afrikaa galaas la guddoominoo gabalkii dhacaba kuman baa go'oo iil loo goglaa godka lagu ridaa gardarrada caddeen garowshiyo lahayn soo tii la gubay hirooshiimo galab sanadkii galaba gariif laga xun yahay golo loo dhan yahay gaar loo xusaa garanaya runtii gafkuu aadamuhu geystaa ileen laga goynayaa guunyo luntiyo xayawaanka go'ay maxay galabsadeen shimbiraha gig yidhi geed la hadsigii midho ay gurtaan gadoodee ka baqay macerkay galaan raggan dunida gubay waxay cod guluf gooryo ayaan guluumayaan goormay ka hadhi gaas iyo kabriid haddayaan gafayn guryo sama haddaan gama lagu ladayn gantaalaha cerkee mariikha gala gargaar ka socodkiyo go'a mawlulaa mahadsanidin The killing ground. After all their bloodied years of bloodied acts, the murderers' blood-coloured hands were witnessed by us everywhere. Next to, under, atop us. When Iblis flash lashed, loosed, every day began with a new victory, praised, shouted across a wasted land. On how many killing grounds of perfect houses have perfect houses been struck, shattered, dashed? How many children left, lost, found themselves one day scattered? How many people could be seen walking emptied streets, senseless, directionless? How many have we seen crawl, their stumps dragging, their limbs slashed? How many have left their homes, fled to unknown towns to become unwelcomed in unpronounceable countries? If we could say that bullets are a whistle of success, Africa would be champion. Every dusk they're sprayed. Thousands of bodies roll into pits. Without compassion, void of understanding, one afternoon, Hiroshima was burnt away. Each year, that day repeats itself, striking in our memory an August silence. The truth is, what we do wrong will be brought back on us. Houses wrecked, animals struck. For what? Even the birds vault from the trees, abandoning the fruit to fall, hoping skies will offer shelter. These men,
beginning and beginning again, new civil wars, new conflicts. Will they ever get tired? Will they never stop? If we can't stop them pressing lit matches to gas, then what? At home, we lie awake in our beds. Should we be done then with our planet? Head out to Mars or beyond that, waving a white banner to a darkening sky. Thank you very much. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوخان إن شاء الله يدين ترينيا كلنا الصومالي بيكون آخر سيدة عادة هيد وصوّد مرة طريقة نصوّد مرة. بسم الله. هدانا دقبي قد القاف كي يدري كسارين طلبتي هدان لقى مرتين دين قان موقن ماشي دهسونات هدان لقو دقيقين دوقتي هدان لقو لفقرين دخردي الراقي darar lagama maalo tixuu difan ma yeeshaane aan dareer shucaawo kalaan daribta saafaay inkastuu darmaan quruxsan iyo daadax ugu yeedho ama uu ammaan deexdoo dowla ku yidhaahdo hadal dhegaha deeqaayo oo dabacsan oo fiican dun xariirayo shaal hadduu dahab ku saarsaaro darandarayo araggaaga hoy damacu waa yaabe haddii aanu dookhaaga noqon waa dariiq xidhan hadduu daaro waaweyn dhisoo dabaya kuu jeexo daaldhan oo muraayada dhammaan adiga kuu dayro sancadii u dambaysiiya hadduu dalabka kuu keeno naftu waxa yar doonayso uu daraga soo saaro oo aanu dookhaaga noqon waa dariiq xidhan inkastoo adduun doora iyo dunyo lagu sheego inkastuu dulqaad badan yahoo deeqsi lagu sheego duub iyo malaaquu yahoo doojo lagu sheego digriyiga iyo maastariga uu darajo weyn haysto digriga iyo qur-aankaba hadduu diinta yahay xaafid oo aanu dookhaaga noqon waa dariiq xidhan inkastoo dilaacsho qalbiga daabac ku xardhaayo xididada dildilaya wadnaha diraya dhiigooda dahriga iyo laabtaba ku dhigo deeqa magacaaga diiwaankii cilmoo kala galo deli ka laalaado sugaanta duugaa murtida damashi kuu qaado daaweynta heesaha intaa daram garaacayo oo aanu dookhaaga noqon waa dariiq xidhan haddii uu dalxiis kuugu diro dunida guudkeeda diyaarada hawada sare haddaad kula damaashaado deerada iyo cawsh iyo ugaar quruxda daa-uuska doog iyo cagaar soo ifbaxay darinta kuu daadsho ama daalo oo roobku helay dalawo kuu maalo oo doobi kuu buuxiyo kuna daryeelayo dayrti iyo gugaba kuu doo adiga kuu deexdo daruur hortay uu kuu noqdiyo malabka doocaanka misna aanu dookhaaga noqon waa dariiq xidhan inkastuu daruush adagihiiyo geesi diriraya diraca iyo wiilhog iyo hodega la naafeeyo dumbukha iyo qorigaba ridoo diradda u saaro halka lagu dagaalamo hadduu doorar ka ciyaaro ama uu daqiiqayo oo duubiyada gooyo misna aanu dookhaaga noqon waa dariiq xidhan xeedhyo duuban oo duqus leh oo geeda lagu daadshay hilba duuban kuwii diiranaa qaardux lagu shiilay daboolkiiyo lingaxa lagu xidho lagu daaray ubadii dahaadhneyd haddii diqa lagu siiyo ubadii dahaadhneyd haddii diqa lagu siiyo haddaan milix yar lagu daadinayn kaama daadege dookhana sidaasoo kale aan loo dirqiyahayne damiirkaagu meeshaan u rabin dooni kari maysid Lovely to be here at Somali Week reading this poem again. It's always a Somali Week favourite. I'm very glad it's in the anthology. Taste. If this poem isn't free of flaws or clunkiness, if it contains disharmony or defects, if it doesn't illuminate what's hidden and isn't used to staunch old injuries, its verses won't nourish or a withered breast. Let me recite this with spirit. It's night, it's time. Though he may call you fair names, a lovely mare, and praise you up onto a pedestal all-powerful, and slip soothing words in your ear, sweet to hear, dazzle your eyes and make desire rear up, if he's not to your taste, he's just a blocked path.
Though he may place you in a skyscraper and fill your world with glass or fashion or your demands, arriving at your door with every whim, if he's not to your taste, he's just a blocked path. Though he's said to be wealthy, with a portfolio of property, and is known for his patience and generosity, and like a tribal chief is spoken of with honour and has his master's degree and letters after his name, if he's not to your taste, he's just a blocked path. No matter that he wears his heart on his chest and shows you the blood's beat in his veins and prints your name on his skin and writes love poems like Ilmi from the Edge and sings ancient enchanted lyrics full of wisdom, if he's not to your taste, he's just a blocked path, though he takes you on a tour around the world and wants you by him on the plane and shows you fountains and pulsing streams in places teeming with deer, antelope, peacock, and lays carpets for you on the lush low grass and takes you to stunning Dallow just after rain and gives you bowls of camel milk, wanting your comfort, wanting to look after you through spring and autumn, conjuring rain clouds and your many honey. If he's not to your taste, he's just a blocked path. Though he might be a holy dervish, a fighter for God, a fearless young man who can destroy dark forces, skillful with guns, never missing his target, commended for bravery in battle, who crushes his enemies and tears up their bodies, if he's not to your taste, he's just a blocked path. You might be treated to a bowl of spiced food, barbecued meats and meats cooked with fat, steamed to perfection underneath a tight lid, or a ghee pot with its beautifully crafted case. But if there's no salt to season, you won't eat with relish. Taste cannot be won by compulsion. You cannot go against your own heart. maanse yaroo kalean ku darayaa waanan ka afeefanayaa maadaamay abwaanadii joogaan annagu waxaanu nahay abwaan akhrisaban marka de wixii aanu khaladno hadda toosi weydaan idinka qaba qiyaamaha xaqa suqufiga la yiraahdaa maansadan waxaan tiriyay berigii Itoobiya xabashidu ay soo gashay Soomaaliya suxufiyiinta xoog loo leeyin jiray ayaan tiriyay xaqa suxufiga lumay xabaalaha kan lagu guray xasuuqan la dabar jaray xorriyadan la siinayn xaashada ay ku taalee ku xariiqan tahay sheeg suxufiga in lagu xidho xabsiyada dambiilaha xabad lagu dilaacsho xuquuqdooda la duudsiyo xaq dhowr aan la siinayn xaashada ay ku taalee ku xariiqan tahay sheeg xaqdarrada dilaacday xamastii caruuraha lagu xiiray maatada xawalay la dabar jaray xamar ha u daraatay haddii ay xog sheegeen maxaa loo xasuuqo talo lagu xidhxidhaya ninka xariga miiqay xumaatada ku noolee xasilooni diidiyo tuuga waxadaya xabadaha ridayow xisaab baa ku daba taal waxba yaanan xiiqinoo ku xabiibsan hadalkee Soomaalian xurmayn iyo xushmad ruuxna siino xabaalaha ku faanto xoogeeda aasto xanjiraha ka dhurato xuurtaysa geesiga xeerka dunida kuwa qoray sida ay xaqiijeen saddex baan xumaha geyin suxufigu xor weeyaan xaqay noo iftiinshaan nabadda ay xasiliyaan xaasidkay la diriraan markay xaaja dhabaqdee xarbi la isku qaadee rasaas xaami dhacayso xiinka roob la moodaa xag kastaba ka yeedhee meydku waxad dhaafee xisaab beelo dhaawacu naftu xanaf wareertee xasul dubto orodkee xamil joogi weydana suxufiga isku xooro xayndaabka jiidho warka soo xaqiijo xuduud ma leha celiso xadku waa u furanyo ma gayaan xumaato suxufigu xor weeyaan afartan nin xiiso ku xadireeyay jiifka xuskiisii kursigu galay isagoo xilkiisida xidigana ku taxayin ku riyooday xalayba markuu waagi xaytamay xawaari ka toosoo xaadxaadhay boqorkii marka ay xantiisa iyo xamxamtiisa sheegaan waa xeedho maran oo ka xaalifo wanaagoo xaajo kale ma keenee inta uu xanaaqo xawlaladu kacaan buu xanibaa wargeysyada fanaan xiisa badan oo xarakeeya luuqdo ku xeel dheer garaaco hiba nuurayna la joogtadii sacabkaa loo tumo ku xeel dheer garaaco xilli kasta diyaaro xubbiga iyo kalgacalka iyo xusuustii fogaatiyo xoorkii inoo shuba marka ay xanibantee taladu ay xayirantee xagaldaaca keentana fanaanka u xayto ka dilaacsho xuubkoo xantoobsada dhibaatadu ma gayaan xumaatada
xilkas weeye gaaro xigmadee basiiyo murti xaakim barayo waa xeelad gaaro xidid weeye hoosoo xanaanayo ciidoo la xarbiyo gumaystaa marna xabag barsheed iyo xareed roobka shubay iyo dayrtoo xabururtoo xooluhu dhaleenoo xasilooni nabad iyo xamdi eebba lagu jiro waxaa xaraf ku muujiya taariikh ku xaydee ku xardhaaya suugaan xaashaa lilaahi iyo xirbeegta weeyo abwaankan xumaangeyn. Journalists were discarded, rights thrown in unmarked graves, men massacred, erased, the press stripped of freedom. Where is it officially written? Where's the act or legislation? Journalists were jailed, crammed in cells with criminals or brought down in bullets, their humanity denied. There was no respect. Where is it officially written? Where's the act or legislation? Injustice is infectious. Your children are not safe. Your elders are not safe. They will wipe out your women. Mogadishu is worst. If journalists wrote of wrongs, why were they slaughtered? My kinsmen, why the arrests? The warlords' ropes a trap to trip the public, to obstruct opposing peace. And hey, you thief, raiding our riches, opening fire on our people, you'll be called to account. Let me pause. I pant. I get hoarse reciting this poem. There's no honour in Somalia. Where's modesty or manners? They just brag of bodies, burials, dismiss and devalue unity, make victims of their citizens until smartness and strength drains out. Listen, it's an international law. There are 3 types of people it's forbidden to harm or hurt. Firstly, when hell breaks and people fall to fighting, bullets crisscrossing from cartridges, whistling like a type of rain that comes from every corner, too many corpses to count, and numbers stumbling wounded, and life is disgusting. You could flee, be free, escape what you can't endure, but the journalists go towards it. Through gunshot, barbed wire, they report the true news. They have no borders. You're forbidden to harm them. Journalists must be free. The wannabe dictator, ravenous for absolutes, gorging on power on higher positions, dedicates himself to leadership. 3 stars, a general's rank. Dreaming of this command, when the dawn breaks, he wakes, galloping, feral, slapping dust from his flesh. But gossip becomes allegation, and when journalists look closer, this man shows no perception, no moral resolution, and lacking a solution, begins to get a temper, spleen swelling veins. He shuts the newspapers down. Secondly, don't hurt the artist who writes musical notation, who knows how to play any instrument in reach, always singing songs of love in the genre's great tradition to slake your hunger. Thirdly, when life's muddied and nothing can drag it out and things fall to chaos, it's the poet who's needed, unpeeling, peering, taking matters on their shoulders. You mustn't crush them either. At times they bear responsibility. Their talent comes from God. Allah gives craft and creativity, unusual natural ability, deep-rooted knowledge that's grown from far down in the soil and fights colonialization. Other times they're honeycomb or rain splashing from clouds, drops that fall in spring or autumn's breaking waters as farm animals give birth during peace and harvest and people, thank Allah, prosper. Those who use words well must take history's point to ink a beautiful literature. Honestly, I swear, you can't hurt the journalist or singer. You must never harm the poet. So, let's give one more round of applause to all of our poets that we've been hearing tonight. That really was so special, and thank you so much for being a fantastic audience and listening so carefully to all of the poems.